Hola YouTubers, ¿cómo están? Espero que estén genialísimo. Bienvenidos a mi canal. Hoy les voy a enseñar qué diferencias hay entre slime, que es este. La verdad son puros comprados los que tengo, pero son slime y arena cinética. Pues empecemos. Vamos a empezar con la arena. La arena, no sé, es súper satisfactoria. Viene siendo esta. Esta, por si se quedan con la duda. Abajo de la descripción les voy a dejar más o menos dónde la compré y dónde la pueden conseguir. Y el nombre. Pueden conseguirlas en tiendas de jugueterías, pero eso sí, viene una cantidad más grande. Vamos a ver. La consistencia, la verdad está muy padre porque es así, miren. Me arrimó. Es así. Súper caída. Y se puede hacer como que bolitas. Y ahora vamos con el slime. Y aparte está muy polvosa. Entonces, no sé. Vamos a empezar con el... Voy a utilizar todos para ver sus diferencias. Este que es así. Este es como son comprados, casi no se estiran. Entonces, pues sí se estiran más o menos. No mucho que digamos que se estira con el slime. A este le voy a dar, vamos a calificar. A la de le doy un 9, un 8, perdón, porque sí está bonita y sí se siente padre. Ahora vamos con esta. No sé qué quiero hacer. Ahora voy a poner este que es un moco. No sé si ven. Pero esta, yo digo que no es slime porque es como un moco simple. Moco de delfino, como le llaman. Entonces decimos moco de gorila. Vamos con esta cápsula que creo que esta es la que le vamos a dar un 10. Porque ahora está súper padre. Bueno, cuando yo la... Vamos a empezar de este lado rosa. Miren, voy a sacar... Este color me encanta, es como que metálico. ¿Verdad? Miren. Este es que esos traen slime porque sí se estira bastante. No sé si lo ven. Ahorita iba a hacer un video, pero como estaba limpiando, no me dio el chance. Entonces, pues a este le doy un 10 porque está súper bueno. Y sí se pueden meter los deditos, que esas cosas satisfactorias de manos y todo. Vamos con el hielo amarillo. Está aquí. Es igual, pero metálico también. Pero este no sí se estira mucho, pero no tanto. Y la verdad sí se siente rico. No sé de sentir. Me encanta mover los ojos. Pues ahora vamos a ver una cosa súper importante que la descripción. Vamos con este, que tengo otro, pero es igualito, pero es más grande. Miren, si quieren se los muestro. Así son. Pero este ya está como que caducadín, entonces está súper duro. Entonces, este lo compré afuera de mi colegio, de mi escuela. Está súper padre, me costó 8 pesos. Bueno, no muy padre porque ahí se va a dar un 7 porque está padre de textura, pero no tanto porque sí está durito. Bueno chicos, esto ha sido todo por hoy. Espero que les haya gustado este video. De like, suscríbanse, recuerden que se tienen que suscribir, comenten y recuerda que estoy pidiendo retos, que me pongan retos, pero solamente una cosita que no sean así extremos como de aventar este balcón, porque no, aparte no tengo balcón ni puedo aventarme. Pues bye.